Antu ba nja, achore, atongeria muthenya jwa iruari nindi bathirite bakiwatanira na musafara kuma mochari ya cibitari ya Marimanti bakirungika musafara yu mataunine mwanya mwanya ndeni ya kaunti ya Meru. Musafara yu bwithitwe iri njira ya gutiia mututhigi na nkuruki kwa kari kanya ka kwongela tunua two kiri gwitia kioto kia mutano o Sniper aririkana kuura tariki 2 cia mweri yu na nyumene mwiri ukiethira yukioneka yute ntere cia Marimanti. Ku ntuku ithatu nende Akenya ni baciumiritie bwone ni mitandaone kuromba rwang'i rwa borithi ba nthikiri na kinya obici ya nthitango cia mwingi nio DPP kwithira bikibuthakia na mpwi kenda ukinyithia urai ba Sniper mithatene. Mwandiki wetu wa ndeto Mutugi Kare nethirite nindi akithiatana na musafara yu kuma ntere cia Marimanti na atutumira riboti ii. Muthenya jwa narua mwiri jwa mututigi David Bernard wijikene ta Sniper ni jukamati kuma Marimanti mochari ni nja yawe na achoro amwe na atongeria ba gisiasa kuma ja kaunti ya Meru batongeretwe ni Mugambi Redi Kirwa ni mukarigiti wa bunge ba Meru, MCAs ba mbunge ya Meru batongeretwe ni Speaker Ayubu Bundi na atongeria bangi nkabo, na bethira bagitonya kiri musafara kuma Marimanti gutonyera Mitungu. Justice for Sniper! Justice for Russell! Justice for Sniper! Justice for Russell! Justice for Sniper! Justice for Russell! Aba ndabunikanira njarene ciaku. Oro untu bubu bugeta na mbere. Baba eka Mwathani Murungu, ukiringithagia kirindi giki, Baba gikaririkanaga na baba batigarite. Mworoto jwa musafara juu ni gucwa kioto kia Sniper, uria ukwirikana akuire ikuo kiri na ururu, agitangi ichunche bimwe bia mwiri ni antu batikumenyekana, na mwankira nario guti macokio jegie kuura na ukua kwawe banenkeirwa kuuma kiri rwang'i rwa nthikiri kana DCI, bakienda kumenya uma bwa mantu na kioto kiawe kwithira ikionekana nja iu. Ntuku ya narua, nika twone mantu akithithua atathithika ringi mwongo yetu ya Meru. Mwanetu agwatwa, orowa, akurwa metho, akurwa nkuyu, aitwa ruume, na akurwa bibi ntikwenda kuua nkoma cia antu. Wei antu betu mwana nabuthua kitendo kia kweli? No ubuthua kitendo kiu takundia mwamba. Aibuthua kitendo kiu nontu akethwa kwaria uma, akua makasoro icio ikuo, na akua ugwita kurekebishwa. Na tubona tugutikira, na ume tukwenda uruhusu kworowa, na utungi ukworowa ringi, lakini tuthokira, tutukumana gukuthi mwana kuo kworowa, kethira mutonyi ukwe, kethira impuru, kana kethira ikindi, kana kethira nuu. Lakini tugakumenya uu ukaba mwisho, tugakibisa worore muthaka uu, bonthe bauku na maukune, mantu aya yakathira. Tariki 2 cia Disemba, ibamugire kwao nja, na bamugira kwao nja, mwana uu atacoka kairi. Indi beetire bakiaragia na mwekuru we. Mwekuru aari aja, ena tukenke twiri, kamwe ka miaka 3 na nusu, na kangi ka mieri 6. Bamami baria buri aja ruui, ibukwigua bwega mwana mwekuru uu atunyiri murume we. Vijana, mwana uju i mutana nyakwe, mwana uju i mukuru wa muntu, mwana uju i mwana wa muntu. Bwagirua muntu uu orathi ruui, bukarungama na justice antu ba ruui rwetu ruui. Muntu uria ucika umuringira thimu kana kuthithia mantu jaria jathithikite. Nontu thaa ii mwana uu Sniper uratwirue thaa ii antu ba Kenjai i mutano utire metho. Wenda kwithira wina mwana oku, aumba kwithira agiritwe metho antu ba Kenjai. Muntu uthithitie mantu jao ti muntu munyama. Na nkabwira tafadhali tuumbe kwithira tukirungama na family ya Sniper, turombere Murungu family ii, na turombere Murungu antu baba baumire kwithira bakithithia kitendo kii batikone thiri. Musafara juu ni jukurukire taunine ya Nkubu, Kariene, Mutindo jwa Kangangi, Makutano, Kirua, Rwairi, thokone mwanya gicigo mbunge kia Tigania East na West, na kinya thokone mwanya icigo mbunge bia Igembe, bakienda thirikari gukurukira rwang'i rwa ukaria ruria rutongetwe ni CS Kithure Kindiki kweja na kioto. Gutwika no tugutwetaniria na muntu fulani, uturo bwaku ka utina thiri ndene ya Meru. Kwou no mwanka tuumbe kwithira tukirungama na sauti imwe. Gwaikaria na ui. Tutikumenya nu umuragite, lakini kiria tukwira thirikari, no mwanka justice ikarike. Itugwitikaniria antu betu, nontu babu bingi antu iboragi mono ndene ya Meru. Ntaiga Nkuraru nooragirwe, uju nandi akuragwa. Kwina babaingi mwenda mbigi nooragirwe, tutitikiria mantu jau jakarika kairi loo ndene ya Meru. Na tukwigwaga mono Kithure Kindiki, nontu akonekana thirikari ya gucuguca mantu ya na kwikwa antu betu. Mwathani abutharime, na bukarie, na bumurikire, na itugwete maoko na mauru. Tutikumenya antu baba muraite, lakini tukwenda kuwa justice for Sniper, na antu bau twabamenya, na twahakikisha antu bau bakugwatwa, kenda gutikethire kwina antu bangi bakuurawa nontu bwa siasa. Tiji antu bakigwatawa, bagukara ndene. Yacirwe, tukangamirwa upside down. Kwou antu no mwanka buje butayari babutania antu ni, kenda gutethia Meru, nontu murimo waku niyo wakwa, na mpeo yaku no mpeo yakwa. Nkuruki kiri musafara juu, atongeria baa ni bainyiritie ati Meru kuuma batura, gutiwe warara uragi kana kwithira akiuragwa ni kwithira bari na mpathu cia gisiasa. Ngera kibikire wina mababaitu, twakwenda nka babaitu twarutwa nkumiai, awatakana, akura ndwara, awatakana, akura mego, awatakana, akura metho, awatakana, akura bionthe bwenda kwa moyo waku, igwa ya antu betu, kangwa ndobwera, Ngai iru, okiri mara, na nyambene, mbere kiumia itathira, antu ndobwera twatianya, ukamenya uma. Nontu siasa ti mburano. Igwa reto yao ikwaga muntu Uhuru, arumwa ataurana, Ruto, arumwa ataurana, Kiraitu, arumwa ataurana, Munya, arumwa ataurana, Rindikiri, arumwa ataurana, Lorito, arumwa ataurana, muntu kwa ndani, arumwa muntu aboria tugakurumwa, lakini kaba muntu yaukeia mpara na mbau, kagata mwana tugakorwa, gatia kana ngoliai, wali. Hata watu ya mbele wale, tu ya mbele wale, ndio mambo, lakini ingezoka kata, kama mheshimiwa Kithure Kindiki, nontu bwa kuringana na nyesi, bachunguza mantu ya mwana uyu, na kwa antu betu. Tweni over. Mwana uyu akaba kuthikwa rware, atathikwa. Twena kwa atathikwa mbere, atagwati ni boloi. Atathikwa mbere, atagwati ni boloi. Atomea kuthikwa munyore, atagwati. Na akare akwatwa, tumurukia, tumurukia Senate Nairobi, tumutie kuo. Atongeria bau amwe na akari bethira baikithira mpi mwene kuuraga Sniper. Aratuika mbere yawe, yawe yame, ya mpara, aratuika. Na ende, ndikuthiria, nkenda ubere tumwete. Ari ole, eteni guturia maru, na tukuthithia juu chini, tuhakikishe antu baba bonthe bajite mantu jaja, tugwatanite na Professor Kindiki, itukunama ati muntu uju akagwatwa. Wina imani? Utule ya kinya kairi mwoyo jwa muntu umwe mweru, jujukua kairi na antu aragai. Mwiri jwa mututigi Sniper atongeria baa ni bacititie ati jutithikwa mwankira ndiria kioto ikonekana, kinya kethira ikajukia mwanka jumwe kana iri kugicwa, na bakiuga mwiri juju juketha jukinogokua nandi mochari ya Maua. Nkiripotera nteto cia Weru, riakwa riitwa ni Mutungi Nkare.